Neis o deryn? Wel, ie, ti'n iawn. Hwna'n bell i fyny hefyd, sgwni pa deryn ydi o. Hei, ti'n be beth sy'n reit neis i wneud? O'n i'n meddwl, oedd mynd i'r goedwig fel hyn a casglu pethau bysau'n debygol ac o'i defnyddio gyda'r adar yma i greu nyth. Ar llawr y goedwig, hedrychwch mae gyda chi dail wedi crino, a mwsog, a brigau, a mae hwn gyda cen hyfryd arno fo. A o'n i'n meddwl, sa'ch chi'n gallu neud yr un fath a casglu ambell i beth fel hyn, yn i nôl wedyn a creu nyth allan o'r holl brigau yma a'r mwsog. A wrth grwydro adre, des i ar draws y nyth yma, oedd yn yr canghennau uwch ben, edrych i fyny, a oedd wedi cael ei wneud allan o frigau, a be oedd o, oedd nyth y fran. A dyma'r fran oedd wedi gadael y nyth, a'r canghennau oedd wedi cael ei adeiladu arno uwch ben. Wel, dyn ni am greu nyth 3-dimensiwn wan allan o'r pethau nathon ni ffeindio ar lawr y goedwig, felly a eitem ychwanegol fel bagiau te, angen siswrn a bowlen yna chi, a llinynau a cortyn gwmpas y tŷ, brigau, mwsog, cennau a pli. Ac yn ola, glud PVA. Rhodwch o'r glud PVA yn y fowlen a'i wasgaru o gwmpas gyda brwsh reit i ymylon top yr fowlen a gwasgaru fe yn drwchus. Wedyn, torri'r bagiau te, gollwng y cynwysion allan a rhwygo nhw ar agor a gosod nhw fel haen cychwynnol i ddal y nyth at ei gilydd. A gellwch chi, os ydych chi eisiau defnyddio bagiau te, ydych chi wedi defnyddio i gael paned a heina mynd i roi lliwiau mwy brown i chi wrth gwrs. Rhwygwch nhw i fyny a gosod nhw un haen ar ben y llall achos oedd angen mwy o lid, fedrwch chi rhoi mwy o lid. Yna, gwahanwch yr cortyn a'r llinynau sydd hefo chi a rhoi nhw i gyd at ei gilydd yn fan a gosod nhw eto fewn yn y fowlen ac i'ch chi ychwanegu'r glud os oes angen. Rhodwch nhw un ar ben y llall a'i pentyrru nhw mewn ffurf nyth. Meddyliwch sut bysa'r nyth wedi cael ei greu. Ac yn ola, gwasgarwch haen ola o BVA trwchus dros y cyfan a bydd angen gadael hwn i sychu dros nos. A tra bod chi'n aros i hwnna i sychu, be am roi tro ar beintio nyth y deryn bach. Dyma rai greuais i allan o inc a dwi wedi edrych ar y Llinos Aur, y Driw, neu'r Wren, Titw Thomas Las fan hyn sy'n edrych yn glud iawn gyda yr pli a'r mwsogl a hefyd wlân dafad. A wedyn, gellwch chi feddwl am faint o wyau, pa fath o siap a ffurf sydd yr wyau hynny, a gwead o fewn y nyth, a trial ail gyfleu hwnna wrth beintio. A dyma y dridwy a nola y bromfraith ar y gwylod yn fanna. A dyma ni, y nyth nath ni greu ddoe wedi gorffen, a dwi wedi penderfynu rhoi ar gangen yn yr ardd, a gen i weld pwy fydd yn meddwl falle taw nyth go iawn ydi o. Hefyd, dwi wedi defnyddio cerrig man a'i peintio nhw i wneud nhw i edrych fel wyau bach. Gobeithio gewch chi hwyl yn wneud eich nyth chi neu yn mynd ati i beintio.